Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, ansuf yis-wen ɣer 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit. Talɣa nniḍen, qqaren-as talɣa taswaɣt, talɣa swayes nxeddem kra, talɣa n useɣli n tigawt neɣ n tɣara ɣef usemmad-ines, s tmerna n s di tazwara-s. Fkiɣ-d kra imedyaten linna. Deg umedya, ma akka d-tiniḍ, sali, sekcem, sers, sifeg, sɣim. Twalam s-agi s-nerna akkagi? Tagi d tawṣilt i s-nerna, wakken ad nessiweḍ neɣ ad nesseɣli tigawt ɣef usemmad-ines. Tamawt, isekkilen z, c, ṣ, akked wiyaḍ, slalayen-d tamsertit. Deg umedya, mi ara d-iniɣ ečč, ilaq ad naru sečč, d acu nessenṭaq-it-id cečč. Enz. Ma ilaq ad nernu s, ad nenṭeq senz, neqqar zenz. Iwṣilen-agi neɣ tawṣilt-agi tettawi tamsertit ilmend n yisekkilen i yellan deg-s. Am deg umedya-agi, z neɣ ec neɣ ečč. Ṣub, kečč ay iṣubben, ṣṣub, ilaq ad iliɣ s ṣub. D acu yettawi tamsertit n ṣṣa-nni, ad yenṭeq, ad yuɣal d ṣṣub, d taɣawsa ara ṣubbeɣ. Ṣṣub afus-ik, ṣṣub aqrab-ik. Talɣa nniḍen, talɣa tattwaɣt. Talɣa tattwaɣt-agi d acu-tt? D taɣawsa ara yawin tigawt neɣ taɣara, d acu ur d-yettban ara win tt-ixedmen. Am akka d-nini, yettwaɣ. Anwa i t-yewten ur neẓri ara. Ur yettban ara wi ixedmen taɣawsa-nni, mi d acu, neẓra kan belli yečča tiɣrit, yettwaɣ. D acu tagi qqaren talɣa tattwaɣt. Amedya, yettwet. Yettwet s afus. D netta i yettwten, ur neẓri ara anwa i t-yewten. Yettwamger. Leḥcic-agi yettwamger, ur neẓri ara wi t-imegren. Yettwakrez, yettwaddem, neɣ yettumger, yettukrez. S-agi nernu-agi, wakken d-nesken belli talɣa, tigawt-agi neɣ taɣara-agi, yella wi tt-igan, d acu ur d-iban ara d acu-t. Neẓra kan wi yeččan tiɣrit, wi tt-yewwin. Talɣa nniḍen daɣen-nni, mi ara d-nini nnefk. Yella efk, kečč ara yefken taɣawsa. Ha, tennefk tɣawsa-agi. Yella wi tt-yefkan, d acu ur neẓri ara wi tt-yefkan. Twalam? Tawṣilt-agi n n i nrennu, yennefḍas. Aẓru-agi yennefḍas, yeqsef. Wi t-yerẓan, ur neẓri ara. D acu? Yennefḍas. Yenneqlab. Leflani yenneqlab timendeffirt, ur neẓri ara amek i yeqleb. Neẓra kan belli netta yečča tiɣrit, mačči netta i iqelben i yiman-is, yenneqlab weḥd-s. Nezmer daɣen ad d-nawi daɣen tawṣilt nniḍen, taɣawsa, ma yili yečča-tt wayen ur neẓri ara d acu tt-yeččan, ad d-yini temmečč. Wi tt-yeččan, ur neẓri ara. M-agi yettekki akked n, akked tt, deg tewṣilin i nrennu i umyag n tesgelt, neɣ tasgelt, talɣa tasgelt, akken ad nesnerni amyag. Tamawt, imyagen imexḍa llan, ɣas akkenni llan tiwṣilin-agi i nrennu i umyag, maca llan yimyagen ur neḥwaǧ ara tawṣilt-agi. Deg umedya, nekk uriɣ tabrat. Ma mmeslayeɣ-d ɣef tebrat s timmad-is, ad d-iniɣ tabrat tura. Zemreɣ ad d-iniɣ tabrat tettwaru. D acu di teqbaylit yuzzlen neqqar tabrat tura. Yella wi tt-yuran. D acu d-ibna bla ma nerna-yas tawṣilt-agi. Yewweḍ, yuzzel. Yuzzel wawal neɣ yewweḍ wawal. Mačči d awal i iruḥen weḥd-s. Yella wi t-yessawḍen. D acu ur iban ara dagi di talɣa-agi. Ur iban ara di talɣa-agi. Twalam? Ur neḥwaǧ ara ad s-nernu tawṣilt, wakken ad nessefhem belli taɣawsa-agi, neɣ awal-agi, yewweḍ s yiwen nniḍen, s ufus n wayen nniḍen. Amedya nniḍen, yessa wusu, neɣ yessa wedfel. Ur neẓri ara wi t-yessan. Neẓra kan belli yeɣli-d. Neẓra kan belli usu-nni yessa. Yeẓḍ uzemmur. Mačči d azemmur i yettruḥun ad yeẓḍ i yiman-is, maca d albaɛḍ nniḍen. D yiwen i iruḥ yewwi-t akken ad yeẓḍ. Twalam? Imyagen-agi akk ur ḥwaǧen ara ad sen-nernu tawṣilt wakken ad d-nini belli wwin tigawt-nni neɣ wwin taɣara-nni. Talɣa taneggarut n usuddem-agi n yimyagen, tamyaɣt. Acu mi qqaren talɣa tamyaɣt? Talɣa tamyaɣt, mi ara tili tigawt, ferqen-tt neɣ gdan-tt sin medden neɣ ugar. Tesseɣlay tigawt wa ɣef wa. Deg umedya, wali, mwalan. Sin-agi mwalan. Wa iwala wa. Mdeggren neɣ mdeggaren. Wa idegger wa. Merẓen. Ma yella merẓen ɣef kra. Mmeẓren. Ha? Nekk d leflani nemẓer. Wa yeẓra wa. Myili. Myezmaren. Myezmer, nekk zemreɣ-as, netta izmer-iyi. Myurǧan, ad naweḍ s abɛaḍ imukan, wa ad yettraǧu wa. Ar tigra. Tigi akk d xemsa talɣiwin n umyag i izemren ad ten-nessemres neɣ ad ten-nessexdem bla ma nessexdem awal nniḍen. Wagi neqqim kan di talɣa n umyag s timmad-nsen. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen, qqim di lehna, ar tufat.